Хаамар сирим бу ограждениелаах. Инньэ гынан били тугунан массыына кэлэригэр барарыгар просто бу поворокка ускуорастарын ото түһэрбэттэр. Ноокунан баран манна бу ограждениелааҕа наһаа үчүгэй. Ол тиийиэхпэр дылы маннык Көрүс-чээнэн барахханы көрүҥ эрэ ооло олорор хаалла Боотурум эмиэ Таня таһыгар көрүө уонна чээнэ ытыы олорор Ааспыкка ол хааман бүтэн баран били Эрээккэлиир ырбардыы тиийсэн кэлэн баран ыттан куттанан куотан хаалбыта. Онон эрэхэдийэр интиҥ бээ. Оттон Боотур буоллаҕына оо күрүөннэн эмиэ о баран иһэр ол. Эмиэ дьиэтин диэки муҥнаах түөһэйэн нэһиилэ сылдьар. Наһаа главное верные друзья диэбит курдук.